J'ai 17 ans et j'ai connu la rue. J'ai 21 ans et je sors de mon trou. Et je trouve enfin une raison de vivre. Et j'avance. Et je veux vivre d'art. J'ai peur. J'ai tellement peur du vide. Serre-moi fort, fort, fort. Se souvenir des belles choses, et des autres. Regarder autour de soi, et des autres. Dur, la vie est dure, injuste parfois pour toi et les autres. S'aimer toujours plus difficile que prévu, car il y a toujours un toit et les autres qui se plaignent de nos histoires communes mais pas banales. Je voudrais juste qu'un jour les autres et moi ne fassent plus qu'un moi pour toi, pour nous et rien d'autre. Ralentir et s'arrêter pour calmer, casser ma vie. Pourtant, j'ai jamais fumé. C'est pas que je souhaite la jeunesse éternelle. C'est pas que je souhaite passer par la cage chirurgie esthétique. C'est pas que je crois arrêter le temps. C'est juste que je vais pas vivre longtemps. Je suis pas suicidaire. Je suis pas visionnaire. Je suis juste réaliste. Je suis une putain de pessimiste. Chez nous, quand t'arrives à 60 ans, c'est un exploit. Tu pourrais rentrer dans le Guinness Book des records. Même chez la Guinness, chez nous, c'est plutôt nécessaire que tu la sirotes. Si t'es vivant à 60 ans, c'est que tu as franchi le mur du sang. C'est un mauvais qui contamine ton existence. Depuis des générations, notre devise, c'est bon qui paie. Je déteste deux choses dans la vie. Les vieux et les enfants. Mes copines, elles sont déjà accrochées à cette idée stupide de vouloir se faire prendre, de se reproduire, quand elles sont pas déjà passées à l'action. Mais quelle conne! Déjà l'enfant, faut le porter, supporter le mec, le géniteur, former un couple, se faire féconder. Et puis ensuite, il faut se laisser déformer par cette alien qui squatte ton utérus comme la cage d'escalier d'un HLM. Un monstre gluant qui va te défoncer la chatte quand il va sortir. Imagine le film d'horreur. Une chatte de 10 cm de diamètre. Mais comment les mecs ils peuvent accepter de voir ça? C'est des serial killers en puissance.
Et comment ils vont pouvoir retoucher leur nana après? Moi j'ai vu des filles, elles s'en sont jamais remises de leur relâchement abdominal, de leurs kilos accumulés pendant ces 9 mois. Et le trauma postnatal, c'est juste un truc pour dire que t'es dégoûté, que t'as fait une très grosse connerie. Certaines, je les ai même pas reconnues, je croyais que c'était leur mère. Un choc. Avec leurs valises sous les yeux. Leurs valises sous les yeux qu'elles transportent le jour après leur nuit sans sommeil. C'est horrible. Puis je pourrais vous parler des fuites urinaires, du relâchement du périnée. Il y en a qui portent des couches, t'imagines. Moi, mon corps, il m'appartient. Je veux le sculpter au gré de mes envies. J'ai déjà regardé des sites de médecins en Tunisie. Bah ouais, la Tunisie, c'est moins cher. Bah surtout depuis qu'il n'y a plus de touristes à cause des attentats. Il n'y a plus personne sur les plages. Tout le monde s'offre des vacances au soleil, des fluos, des hôpitaux, des sparadraps pour cacher tes cicatrices. En parlant d'hôpital, j'aime pas les vieux non plus. Je ne fréquente personne de plus de 60 ans. Mais c'est un choix. Hein. Mais je trouve ça indécent de vieillir, de se laisser aller. Et puis vous avez déjà senti un vieux. Ça sent, hein. C'est comme une odeur d'animal, mais particulière. Entre le chat et le vomi. Ou le vomi de chat. Mais j'ai rien contre les vieux, hein. Je l'ai dit à ma mère qui pleurait quand je lui ai dit. Mais de là à vivre avec, s'en occuper. D'ailleurs, moi j'ai une copine qui sort avec un copain de son père. Il le sait pas. Enfin, je veux dire que son père, il est au courant. T'imagines le délire. Ah mais je l'ai vu l'autre fois, j'ai halluciné. Elle en a 27, lui 61. Il ressemble à Jean-Pierre Pernaut. Elle a choisi un vieux qui est l'idole des vieux à la télé. Je sais pas ce qu'elle lui trouve. Il doit avoir d'amis. Ou des talents cachés. Ou les deux. Mais bon, il y a des gens, je les comprends pas dans la vie. Ils sont pas simples. Avoir des droits, c'est inscrit dans la loi. C'est marqué dans les livres. Mais moi, j'y crois moyen à ça. Depuis que je suis né, je crois que j'ai plus eu de droite que de droit. Les droits de mes grands frères, de mon père, de mes instituteurs, de vous. Alors moi, j'ai appris à esquiver. Hop hop. Le roi de l'esquive. Attends, je fuis pas. J'esquive. C'est pas pareil. L'école, je me suis mis à l'esquiver très tôt. Je crois que j'ai oublié le chemin de la réussite. Par contre, j'ai eu des soucis, des emmerdes quoi. Celle qui part directement de la porte de chez toi. Nous, dans notre quartier, le chemin des emmerdes, bah c'est une vraie autoroute. Tu as des bouchons chaque matin. Tu connais tout le monde. Nous, on fait du covoiturage. Le problème, c'est que tous ceux qui l'ont pris cette route me disent que c'est une voie sans issue. Alors un jour j'en ai marre et je suis sorti de chez moi et j'ai mis le feu. Le feu a des bagnoles. Je vous ai juste dit, je vous attendais. Je suis un hors-la-loi. J'avais l'impression d'être un personnage de Fast and Furious. Fast and Furious. Vous m'avez demandé le pourquoi de mon geste. Je vous ai juste dit, Peut-être que vous allez vous occuper de moi. me remettre dans le droit chemin. Aujourd'hui, je pense vivre dans l'impasse des soucis. Elle fait le tour de mon esprit. Mais j'essaie de construire un pont. Le pont des soupirs. Faut pas croire que le temps passe comme il est dit dans les chansons.
Il met la gomme et nous efface. Le temps reste et nous passons. Voilà 20 ans que je frissonne à l'idée qu'on va s'effleurer. Voilà 20 ans que je m'étonne d'autant d'esquives savourées. 20 ans qu'on se connaît à peine, 20 ans qu'on se frôle des yeux, 20 ans d'utopie mitoyenne, 20 ans de rêves délicieux, 20 ans d'esquisses, d'embuscades et d'innocentes flâneries. 20 ans que tu me rends malade, 20 ans que tu me guéris. Vingt ans de douce incertitude, au doute à doute perfusé. 20 ans à friser l'habitude, sans y tomber paralysé. 20 ans à semer mes révoltes. 20 ans de coups d'épée dans l'eau. 20 ans que j'attends la récolte, que je retouche le tableau. J'ai 20 ans et j'enchaîne les formations bidons depuis l'arrêt du lycée. J'ai 20 ans et mon avenir s'écrit en pointillés. J'ai 100 ans et je suis restée coquette. J'ai 20 ans. Je viens de recevoir mes papiers militaires. C'est pour faire la guerre et j'ai peur. J'ai 100 ans et je regarde par la fenêtre et je pleure. J'ai 20 ans et je doute. Je doute de moi. J'ai peur des autres. J'ai 20 ans et je ne sais pas ce que je vais faire de ma vie. J'ai 100 ans et je travaille bien à l'école. J'ai 100 ans et ce que je préférais, c'était l'école. J'ai 20 ans et ce que j'ai détesté, c'est l'école. J'ai 100 ans et hier j'ai rebandé pour la première fois depuis 10 ans. Comme quoi. J'ai 100 ans et je lui ai jamais dit qu'il était cocu. Il a vécu et il est mort cocu. Ça me fait rire. J'ai 20 ans et je suis amoureuse. J'ai 20 ans, je décide de partir et enfin ma vie va changer. J'ai 20 ans et c'est long d'apprendre à vivre. J'ai 100 ans et c'est long de mourir. J'ai 20 ans et c'est dur d'être une femme aujourd'hui. J'ai 20 ans et je t'emmerde. J'ai 100 ans et je m'emmerde. J'ai 20 ans et j'ai la tête sous l'eau. J'ai 20 ans et je sais que ce sera dur de s'en sortir. J'ai 100 ans. J'ai 20 ans. J'ai 20 ans. J'ai 100 ans. J'ai 100 ans et les gens trouvent que je fais 20 ans de moins. J'ai 100 ans et je me le taperais bien, ce petit infirmier. Hélas. J'ai 20 ans et je rêve d'avoir la vie d'un mec de 50 ans. J'ai 100 ans. Et je suis orpheline. J'ai 100 ans et j'ai niqué Aznavour. J'ai 20 ans. Vraiment, c'est des beaux yeux. J'ai 20 ans et je suis une princesse derrière mon piano. J'ai 20 ans. Il veut faire l'amour avec moi. Mais je lui ai pas dit que j'étais vierge. J'ai 100 ans et hier il m'a embrassée pour la première fois. Je crois que je suis amoureuse.
J'ai 100 ans et je suis veuve depuis 62 ans. J'ai 100 ans. J'ai 20 ans et j'ai envie de rien. Je me lève pas le matin et je me sens vide. J'ai 100 ans et je m'emmerde. J'ai 100 ans et mon fils radote. J'ai 20 ans et je fume de l'herbe. Beaucoup. Beaucoup trop. J'ai 20 ans et tous mes potes sont en prison. J'ai 20 ans, ma mère pleure. Les huissiers sont passés aujourd'hui. Ils ont tout pris. J'ai 100 ans et lui aussi jusqu'au bout il m'aura fait chier. J'ai 100 ans et je t'emmerde. J'ai 20 ans. Je me souviens de rien. À part de ton souffle animal et de ton haleine de chien, connard. J'ai 20 ans. Et je tue pour faire bouffer ma famille. J'ai 100 ans et je ne sais pas pourquoi le Seigneur m'a oublié. J'ai 20 ans et je me défonce tous les jours. J'ai 20 ans. J'ai 100 ans. J'ai 20 ans. J'ai 20 ans. J'ai 100 ans et je fais toujours du naturisme. J'ai 20 ans pour la vie. Aujourd'hui, je pense que tu vis dans les limbes, les marécages de la société, les tréfonds de ton humanité perdue. Tu souffres de tes impossibilités, maladies. Ferme les yeux, tu vas voir ce que tu n'oses pas demander. Car on t'a toujours dit d'attendre ton tour. Fichu politesse. Regarde, tu les vois. Les étoiles, les planètes, les galaxies, l'univers est là, à portée de ta voix. Sur une note, tu peux t'élever. Sur une mélodie, tu peux commencer le voyage. Tu ne te souviens plus de rien. Ton visage est le seul que tu reconnaisses. Tu n'es plus qu'un présent. Les années ne veulent plus rien dire. Pour toi, qui ne vis que seconde après seconde, tu as peur de clore tes paupières. Mais le calme est là, ton âme est présente. La lumière vacillante de l'obéissante peine à te réchauffer. Le ciel n'a jamais été aussi proche de ton cœur. Des fois, on me dit, tu te souviens de telle ou telle personne, de tel ou tel événement dans ton quartier. Moi, je fais semblant de me souvenir, mais rien. Aucun souvenir. Voilà. J'ai vu un jour un documentaire à la télé sur des anciens juifs déportés, des rescapés des camps. On leur demandait comment ils avaient fait pour vivre après ce qu'ils avaient vu et vécu comme horreur. Ils disaient que le temps estompait la douleur. Et que quand c'était trop douloureux, leur cerveau enfouissait les choses. Comme quand on creuse un trou dans le jardin de ses souvenirs. Mon chien, il fait ça.
Il creuse des trous pour cacher ses os. C'est doudou. Je suis comme un chien qui voudrait cacher aux yeux du monde sa douleur. Est-ce que je suis condamnée à vivre avec mes souvenirs sous terre? Pour vivre? Ou essayer? Un groupe d'enfants, âgés d'une vingtaine d'années, arrive. Ils portent chacun des bonnets rouges et entonnent Vive le vent. Laurent et Enzo, un des petits garçons du groupe, communiquent du regard. Ils se sourient. À la fin de leur chanson, applaudissements. Une femme, plutôt jolie, tout juste la trentaine arrive. C'est Juliette. Elle est essoufflée et s'excuse de n'avoir pu être à l'heure à cause d'un boulot urgent à finir avant les vacances. Laurent et Juliette ne se disent pas grand-chose. Des banalités. On sent une certaine gêne entre eux. Un autre groupe d'enfants prend place et entonne un autre chant. Enzo vient rejoindre ses parents, une coquille de Noël à la main. Il embrasse son père et étreint plus encore sa mère. Juliette demande à Laurent si c'est toujours d'accord pour qu'elle prenne Enzo la première semaine des vacances. Il acquiesce. Il dit qu'il doit partir, qu'il a des courses à faire. Il embrasse Enzo et sort. On le retrouve dans les rues illuminées du centre-ville. Les gens font leurs derniers achats de Noël. Laurent marche, une cigarette à la bouche, mais il n'entre dans aucune boutique. Il s'arrête juste devant une boutique de jouets, mais n'entre pas. Il arrive dans sa rue, au volant d'une vieille Volvo Break. Une rue pavillonnaire. Un lotissement. Les maisons sont neuves et se ressemblent toutes. Toutes sont surchargées d'illumination de Noël, de plus ou moins mauvais goût. La maison de Laurent est la seule qui ne soit pas décorée. Il gare sa voiture, ouvre sa boîte à lettres, sépare les lettres des journaux publicitaires et entre chez lui. L'intérieur est vide, glacial. On sent que la rupture avec Juliette est récente et que les meubles ont été répartis entre elle et lui. Il s'assoit dans un vieux clic-clac et ouvre son courrier. C'est un commandement de la banque, lui ordonnant de payer les traites de sa maison sous peine d'expulsion. Il jette la lettre à la poubelle.
50 ans. « 50 ans. En regardant mon image dans le miroir de la salle de bain exiguë, je ne reconnaissais pas l'homme que j'étais devenu. Cet homme, entre deux âges, avec ses cheveux blanchis, ce corps vieillissant, ce n'était pas lui. Il était quelqu'un d'autre. Il devait être quelqu'un d'autre. Il le désirait profondément. Il rejetait l'échéance implacable de l'iceberg qu'il allait prendre en pleine face. Il avait l'impression de se mentir depuis des années. Il se sentait étranger à sa propre vie, sensible à son propre destin, à ses proches. Quand son père était mort, il n'avait rien ressenti. Ni chagrin, ni joie. Il avait vécu ce malheur comme une incartade familiale. Une de plus. Il ne se sentait bien que seul. Enfermé dans ses incertitudes de néo-quinquagénaire. Il était né en mai 1968. L'adolescent révolutionnaire qui défilait contre les lois de Baquet était devenu une vraie girouette électorale qui ne pensait qu'à sa feuille d'impôt. Il avait voté Macron par conviction. Il détestait le bordel ambiant qui régnait en France en ce moment. À son divorce, au moment où elle l'avait quitté, il avait décidé de regarder la vie droit dans les yeux, sans se rendre compte qu'il était devenu aveugle. Il ne lui restait plus alors qu'une seule solution. La fuite. Voilà.
Dernier souffle. Dernière étreinte. Derniers adieux. Adieu mon ami, mon frère, mon fils. Adieu mon pays, ma ville, mon foyer. Adieu le vent, le soleil. Adieu mes cieux brouillés. Adieu la pluie qui tombait sur mon visage. Adieu ces lèvres que j'ai tant embrassées, ces corps que j'ai tant explorés. Adieu toutes ces choses qui m'ont fait souffrir. Je pars. Tout n'était que chaleur et lumière. En ce matin d'avril, marqué par ton départ, une scène à ta grandeur, mêlée païenne à ta splendeur,
Je suis ta mère, ton père, ton frère, ton grand-père, ta mamie. Je suis l'ami d'enfance, le camarade. Je suis le premier amour. Je suis le collègue. Je suis le voisin. Je suis le patient. Je suis celui qui trace le chemin qui s'efface face au mur de poussière qui clôture ce dernier voyage. Je suis celui qui a été et qui ne sera plus. Je suis mort.